hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei, yaac hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei orqc. Longc hnyouv haic ih hnoi dongh wuov aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Jiex daaih mbuo hoqc nyei jauv, mbuo hoqc jienv daaih orqc, linh jienv daaih camv nzunc yaac camv hnoi aqv. Mv hiuv gorngv mbuo jangx duqv mbuoqc ziex. Nzauh heix dangh mbuo jangx duqv fai jangx maiv duqv, fai nzunc baav mbuo gong nyauv daaih mbuo mv duqv muangx fai nor, yie manc-manc gorngv liuz, gorngv jienv mingh wuov ndaangc liuz, aav dangh lauh deix yie aengx oix daaux nqaang daaih nzamc deix dongh jiex daaih nyei orqc, weic bun mbuo mv haih la'kuqv, yaac weic tengx dongh waac mv duqv muangx nyei mienh, yaac tengx mbuo dongh waac muangx jienv mv baac zoux jienv gong mingh. Liuz nzunc baav nziex mbuo haih mingh go deix liuz muangx maiv nangc zien, aav dangh aqv zuov gorngv baac mi'aqv, mbuo duqv naaic gorngv hnyouv ga'naaiv mbuo mv hiuv orqc. Se gorngv hnangv yie nor, yie yiem biauv naaic yie zoux biauv nyei gong muonc nor, yie zorqv norm mbuoqc, mbuoqc doic faix deix nyei, dapv duqv mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv liuz sai jienv jaaiv orqc. Sai jienv jaaiv bun ninh dingc nyei liuz nor, mbuo zorqv waac ninh mbuo bun mbuo muangx nzung muangx mienh nyei ga'naaiv, norm ga'naaiv faix nyei bun mbuo topv jienv norm kuotv wuov. Topv jienv naaic nor mbuo bungx jienv liuz mbuo muangx jienv mingh zoux jienv gong mingh naaic, mbuo mv haih bungx ndortv yietc joux waac, weic zuqc joux joux waac mbuo haiz nzengc. Mv baac se gorngv mbuo bungx daaih lorngx jienv ndau nor, aav dangh mbuo jiex mingh jiex daaih, se naaic muangx deix mv baac haiz deix mv haiz deix. Liuz aav dangh buangh zuqc mbuo bungx nyei ziangh hoc mienh maiv oix muangx ni, mienh mangc jienv ganh nyungc fai ni nor, yaac haih ndanc zuqc mienh nyei orqc. Se gorngv mbuo diev duqv nor, mbuo hnangv nor lorz ninh mbuo muangx nzung nyei ga'naaiv zotv jienv mbuo nyei norm kuotv. Mv baac duqv nangc zotv ndo, weic zuqc zotv ndo nor maaih deix mienh ninh mbuo gorngv nqorngv mun fai ndanc mbuo, haiz nqorngv-famv mv benx yiem orqc. Lorngx jienv diqv dien naaiv mbuo nyei norm kuotv nqa'haav naaiv duqv nyei liuz fapv jienv naaic liuz mbuo muangx orqc. Mbuo mv dungx muangx lauh, yietv muangx ziangx muangx baac naaic mbuo guon jienv bun normh duqv hitv dangh kuonx orqc. Hnangv nor mv baac haiz longx nyei, mbuo seix gaax oc. Se gorngv mbuo maaih nyungc ga'naaiv bun mbuo muangx nor, nziex mbuo gauh haih duqv muangx duqv bun ninh haaix jangx mv zuqc ndortv yietc joux waac wuov nyungc wuov. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux Giduc mienh nyei hmuangv doic se oix zuqc hnangv haaix nor. Liuz mbuo hnangv deix nor haih hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor orn jaa, hnangv haaix nor ceix mbuo ganh nyei hmuangv doic, hnangv haaix nor ceix mbuo ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Mbuo hnangv deix nor hiuv duqv Ziouv nyei za'eix. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih zanc nor mbuo beiv joux naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac orqc. Janx-Kaeqv gorngv 姻緣. 姻緣 naaic mbuo ih jaax mienh norm nziex maiv nangc hiuv. Jiex zei guoqv nyei mienh muoz-doic norm nziex hiuv duqv mv joux waac nor gorngv taux yiem yunh. Hnangv zinh ndaangc nyei mienh nor, mv gunv yie caux haaix dauh gorngv waac ndongc haaix lauh, ndongc haaix nyei hnamv ninh, ndongc haaix nyei maaih hnyouv, mv baac se gorngv mienh fai ndau wuov domh mienh orqc, ninh mbuo mangc liuz ninh saeng fai ninh mbuo daaih lorz liuz ninh mbuo mangc liuz beiv liuz ninh mbuo gorngv, Ov, naaiv mv puix, mv duqv fai mv haih longc nor, mbuo mienh nzengc gorngv mbuo mv maaih yiem yunh orqc, se mv zeiz mbuo nyei yiem yunh. Beiv hnangv yie mv duqv longc wuov dauh dorn se naaic, dauh dorn se mv zeiz nyei yiem yunh wuov nyei orqc. Eix leiz se mv zeiz nyei cai-doix, mv zeiz nyei m'jangc dorn, mv zeiz ndau wuov haih caux yie puix seix wuov laanh mienh. Mbuo gorngv taux yiem yunh orqc, loz-hnoi mienh zanc-zanc gorngv, Feix duqv maaih yiem yunh duqv meih longc. Orqc, gorngv taux yiem yunh nyei jauv se benx i hmuangv nyei jauv fai dorng jaa nyei jauv. Se gorngv za'gengh mbuo yiem yunh nor, mv gunv mienh ndongc haaix nqenx, ndongc haaix nqaeqv, mienh caeqv yaac caeqv mv nqoi, hnangv haaix mbuo zungv duqv longc nyei wuov nyungc wuov. Mv baac se gorngv mv zeiz mbuo nyei yiem yunh, mv gunv meih ndongc haaix nyei hnamv, mangc daaih hnangv haaix yaac zungv daaih duqv longc ziangx. Mv baac aav dangh zoux mingh zoux daaih, zinh naaic bun nqoi doic mingh yaac maaih nyei. Naaiv mbuo gorngv taux yiem yunh joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc-manc nzuonx daaih aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc. zeiz yie laengz nyanc meih nduqc dauh, duqv meih zoux auv se weic Tin-Hungh nyei en. Borqv ziex haic Ziouv bun meih daaih zoux cai-doix. Yie yaac gengh oix hnamv meih yietc liuz yietc seix. Meih se nduqc dauh dongh Ziouv ceix daaih, puix yie caux yie zoux doix yiem naaiv baamh gen. Tov dorh ziex Ziouv ceix meih daaih benx cai-doix. Maiv gunv yiem haaix, yie hnyouv yaac maaih baengh orn. Yie duqv meih, maiv gunv yiem haaix, yie caux meih juangc yiem yietc liuz. Maaih baengc maaih nzauh, baengh orn fai ndongc haaix jomc, mbuo oix juangc yiem taux naaiv seix jiex mingh. Nyei hnamv yie aengx oix mbuox meih gorngv, yie kungx haih hnamv jienv meih camv jienv baaux hnangv. Tov mbuox Zaangc Diex bun mbuo yietc seix baengh orn, hnangv ih hnoi nor mingh taux mbuo nyei seix jiex. Yie duqv meih, maiv gunv yiem haaix, yie caux meih juangc yiem yietc liuz. Maaih baengc maaih nzauh, baengh orn fai ndongc haaix jomc, mbuo oix juangc yiem taux naaiv seix jiex mingh. Nyei hnamv yie aengx oix mbuox meih gorngv, yie kungx haih hnamv jienv meih camv jienv baaux hnangv. Tov mbuox Zaangc Diex bun mbuo yietc seix baengh orn, hnangv ih hnoi nor mingh taux mbuo nyei seix jiex. Mienh muoz-doic, mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo gorngv taux hnangv haaix nor ceix mbuo nyei jaa, ceix mbuo hmuangv doic. Mv baac jiex ndaangc mbuo aengx oix gorngv mingh wuov kang nor, mbuo aengx daaux nqaang nzamc deix jiex daaih nyei orqc. Nzunc nzunc mbuo nzamc deix nor nziex gauh tengx duqv zuqc mbuo hnangv jangx gorngv nor orqc. Mbuo gorngv taux Giduc mienh nyei hmuangv doic. Hmuangv doic se yiem naaiv lungh ndiev dauh dauh maaih. Mbuo maaih domh mienh, maaih ong-gux, maaih mbuo ganh nyei m'jangc, maaih mbuo ganh nyei m'sieqv, maaih mbuo ganh nyei fu'jueiv buonc. Naaiv se benx mienh nyei hmuangv doic. Mv baac aengx lengc jeiv nyei se gorngv gorngv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo se benx Giduc mienh hnangv naaic. Giduc mienh nyei hmuangv doic maaih haaix nyungc dongh waac caux ga'nyiec nyei mv fih hnangv fai? Mv baac mbuo se gorngv haaix dauh mv gaengh sienx, mv gaengh caux yie mbuo juangc jauv, meih yaac mv dungx nqemh orqc, meih se muangx mangc gaax. Mv dauh Ziouv naaic ninh maaih kuv waac njaaux taux mbuo i hmuangv mienh, njaaux taux mbuo zoux domh mienh hnangv haaix nor zoux, zoux die hnangv haaix nor zoux, zoux maa zoux hnangv haaix nor zoux. Aengx njaaux taux mbuo fu'jueiv hnangv daaih nor zoux kuv dorn kuv jueiv. Njaaux taux mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh hnangv haaix nor zoux nqox, hnangv haaix nor zoux auv. Mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc yaac njaaux mbuo zoux sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo caux mienh gorngv waac zuqc hnangv haaix nor gorngv, hnangv haaix nor goux mangc mbuo ganh, hnangv haaix nor fiqv jienv mbuo ganh, beu jienv mbuo ganh, bun mbuo cing-nzengc nyei mingh taux mbuo dorng jaa fai mbenc hnaangx wuov hnoi. Ging-Sou njaaux ziex nyungc orqc, mv zeiz gorngv kungx njaaux taux deic nyuoqc nyei jauv, tin-dorngh nyei jauv hnangv. Weic zuqc Ziouv Yesu ganh gorngv, mbuo mienh liemh sienx ninh nyei fai maiv sienx ninh nyei, yietc zungv se yiem naaiv baamh gen, benx naaiv lungh ndiev nyei mienh. Hnangv naaic mbuo maiv haih zorqv sienx nyei mienh cuotv naaiv lungh ndiev mingh, bun cing gorngv mbuo dauh dauh oix zuqc yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv norm baamh gen juangc jienv yiem. Hnangv naaic mbuo buangh nyei sic, mbuo oix nyei caux maiv oix nyei, ninh daaih dongh wuov nyungc buangh. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih maaih njaaux taux Giduc mienh hnangv haaix nor yiem laamz, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor cingx daaih haih yiem duqv sung nyei jiex mingh, liuz hnangv haaix nor borngz duqv yiem naaiv baamh gen nyei ziex nyungc kouv naanc. Naaiv se Ging-Sou njaaux nyei jauv-louc orqc, maaih camv haic hnangv naaic. Liuz mbuo gorngv taux Giduc mienh nyei hmuangv doic, se bun cing gorngv maaih Giduc yiem jienv nyei hmuangv doic, mv zeiz daan mbuo ganh i hmuangv, mv zeiz daan ong-gux, diex maac caux fu'jueiv hnangv. Mv baac aengx maaih Ziouv caux jienv mbuo yiem. Ziouv yaac benx yietc dauh. Se gorngv ei Ging-Sou gorngv nor, Ziouv se benx hnangv jangx mbuo nyei hlo jiex wuov dauh, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei biauv, dongh naaiv dauh Ziouv benx mbuo nyei da'yietv wuov dauh aqv. Ninh zoux mbuo nyei gorn, ninh zoux mbuo nyei ndoqv, ninh yaac zoux dongh wuov mbuo nyei domh ndiouh, dongh wuov caengx jienv mbuo nyei biauv, caengx jienv mbuo nyei ziangh norm biauv naaic wuonv nyei, maaih nziaaux daaih yaac mv mbaang, maaih mbiungc daaih faeqv yaac mv taux mbuo gu'nyuoz nyei mienh. Se gorngv haaix norm biauv maaih naaiv dauh Ziouv zoux mbuo nyei domh ndiouh, benx mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv, maaih dorngx ziouc, maaih haaix nyungc mbuo yaac maaih dorngx caangh laangh, yaac gorngv duqv hiuv, gorngv yaac za'gengh gorngv duqv njiec ndongh. Mv zeiz gorngv meih gorngv meih nyei, yie gorngv nyei oc, weic zuqc mbuo maaih yietc dauh mienh dongh wuov mbuo oix zuqc mangc ninh. Ei mbuo ga'qiex nor, da'faanh yie nzaeng duqv hingh daaih yie gaux mi'aqv. Mv baac ei mbuo kaux naaiv dauh Ziouv, haaix dauh dorngc za'gengh dorngc, haaix dauh horpc zuqc zorc mbuo ganh oix zuqc zorc orqc. Mbuo mv haih yiem ninh nza'hmien longc mbuo ganh nyei ga'qiex bangc caux mbuo nyei mienh nzaeng. Naaiv se dongh naaiv dauh Ziouv. Mv dauh Ziouv naaic ninh mv zeiz gorngv benx yietc nyungc zienh dongh wuov mienh nanv daaih lorngx jienv fai an jienv norm gu'nguaaic baaih liuz bun mbuo yiem naaic gengx ninh, buov ga'naaiv ziec ninh, buov hung bun ninh, dox aax diuv bun ninh, nyopv aax hnaangx fai beu diqv dien hnaangx bun ninh. Dauh Ziouv ninh mv longc deix ga'naaiv. Dauh Ziouv benx maaih maengc nyei Ziouv. Ninh hiuv duqv haaix nyungc longx, haaix nyungc waaic. Ninh yaac hiuv duqv mbuo baamh mienh weic zuqc ninh zeix mbuo baamh mienh daaih. Liuz aengx ninh ganh zeix mbuo mienh benx m'jangc m'sieqv. Liuz ninh ganh liepc dorng jaa nyei leiz daaih. Daauh doix mienh ninh ganh fungx jienv siang-mbuangz daaih taux siang-laangh nyei dorngx. Naaiv se dongh naaiv dauh Ziouv. Weic naaiv mbuo dongh hnamv gorngv mbuo i hmuangv nyei jauv naaic mv maaih haaix dauh hiuv lorqc. Se gorngv ganh nyungc zienh naaiv gengh mv hiuv. Mv baac dauh Ziouv ninh hiuv nyei, ninh yaac muangx jienv nyei, gorngv mbuo daaih mbuox ninh nyei fai, daaih jouh ninh nyei fai, maaih haaix nyungc mbuo mbuox taux ninh nyei fai oc. Ziouv se benx zeix mbuo daaih yaac caux mbuo jiu tong wuov dauh Ziouv. Naaiv se dongh mbuo sienx naaiv dauh lungh zaangc nyei Ziouv. Mienh muoz-doic aac, Giduc mienh nyei hmuangv doic. Jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv Giduc mienh nyei hmuangv doic se maaih camv nyungc dongh waac mbuo maaih gong zoux, se mbuo nyei domh gong naaic mbuo mv zeiz gorngv kungx dorng jienv jaa yungz fu'jueiv guangc jienv biauv aqv, qaqv mingh zoux gong oc. Giduc mienh hmuangv doic se benx yietc nyungc hnangv jangx benx biauv dongh waac div Tin-Hungh biux mengh laanh hnamv laanh nyei jauv bun mienh buatc. Giduc mienh nyei biauv yaac benx ceix mienh nyei dorngx oc, ceix bun fu'jueiv hlo daaih, haih hnamv, haih zoux mienh, yaac mv la'guaih zoux pa'li pa'laaix nyei sic, zoux bun ninh hiuv duqv gorngv Ziouv hnamv ninh weic zuqc domh mienh hnamv ninh. Giduc mienh nyei hmuangv doic fai biauv zong, mbuo nyei biauv naaic hnangv jangx horqc dorngh nor. Horqc dorngh se njaaux fu'jueiv hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv, njaaux ninh mbuo haaix nyungc horpc fai maiv horpc. Naaiv se mbuo Giduc mienh nyei hmuangv doic fai mbuo nyei biauv horpc zuqc zoux nyei gong, zoux domh mienh horpc zuqc zoux nyei gong. Liuz aengx yietc nyungc dongh waac, jiex daaih wuov nzunc mbuo yaac gorngv taux mbuo njaaux fu'jueiv bangh faix nyei njaaux zeiz nyei saah, weic zuqc Se gorngv jiex ndaangc 7 hnyangx mi'aqv nor, bun cing gorngv fu'jueiv hlo aqv, mbuo mv haih mborqv ninh, mbuo yaac mv haih hnangv zinh ndaangc ninh faix nyei ziangh hoc nor oix hemx hemx, horpc mv horpc mbuo zorqv ninh daaih mborqv, mbuo mv haih hnangv naaic zoux aqv. Mbuo zuqc taaih ninh, weic zuqc yiem faix nyei ziangh hoc mingh taux 7 hnyangx naaic, norm hoc benx ndau wuov mbuo hnangv jangx mbuo dimc ga'ndiev, hnangv mbuo zoux biauv nor se benx dimc mbuo nyei biauv-deic nyei ndau naaic, za'gengh caaiv, za'gengh nyinz, za'gengh zoux taux bun ninh wuonv nzengc, yuonh nzengc. Ninh nyei maengc naaic aav lamh ndaamv seix mienh se bangc ninh yiem faix nyei ziangh hoc domh mienh hnangv haaix nor dorh. Liuz jiex mingh wuov deix ninh ziouc benx hnangv biouv nor, ninh ziouc cuotv daaih benx wuov nyungc mienh lorqc. Mbuo nyei biauv, mbuo nyei hmuangv doic mv zeiz gorngv daan zoux naaiv deix hnangv. Aengx maaih yietc nyungc zungv hnangv jangx benx hnangv jiu-baang nor. Jiu-baang se oix zuqc goux mienh, mv gunv mienh henv nyei fai, maux nyei fai, mienh dauh baav siepv, dauh baav donc, mbuo zuqc longc Ziouv nyei noic, longc Ziouv nyei hnamv dorh ninh mbuo. Liuz mbuo yaac zuqc zoux domh mienh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv bun leiz mbuo dorh yaac njaaux fu'jueiv. Weic naaiv mbuo zuqc dorh oix zuqc njaaux, mv baac longc jienv jiex mbuo ganh mv dungx la'kuqv gorngv mbuo ganh oix zuqc zoux. Mbuo ganh zoux kuv domh mienh, maaih kuv nyungc zeiv. Nyungc baav meih mv zuqc mbuox fu'jueiv yaac mv zuqc njaaux fu'jueiv, fu'jueiv ganh zuotc jienv meih zoux oc. Jiex daaih mbuo gorngv taux fu'jueiv fai mv daan fu'jueiv lorqc, mbuo mienh nzengc-nzengc normh mv nangc laic mv baac m'zing laic nyei. Ninh mbuo mangc jienv meih zoux nyei nyungc-nyungc sic, liuz ninh oix zuotc jienv meih, gan jienv meih zoux. Ziex nzunc mbuo mv hiuv gorngv fu'jueiv zoux hnyouv hnangv nor zoux, hnangv nor gorngv. Meih longx-longx nyei hnamv mangc gaax maah, naaic hnangv haaix dauh. Ninh gorngv nyei waac naaic ninh zuangv haaix dauh, ninh zuotc haaix dauh daaih gorngv. Mbuo hiuv nyei maaih deix za'gengh gorngv daaih hnangv domh mienh nyei waac nor. Maaih deix waac naaic daaih dongh ninh die ninh maa loz gorngv nyei waac, fai ninh nyei ong ninh gux gorngv nyei waac, ninh loz dorh daaih gorngv oc. Naaiv mbuo gorngv taux hmuangv doic nyei jauv. Liuz aengx maaih yietc nyungc dongh waac mbuo mv dungx la'kuqv fai mv dungx daux gangx zoux. Yie gorngv taux mbuo mienh aah, jienv haic, yaac jienh zoux gong. Yiem haaix norm biauv, haaix hmuangv mienh yaac baac, mbuo nzengc-nzengc buatc ndau wuov, mbuo mienh se dorh gong daaih zoux da'yietv orqc. Ba'gengh zien gong oix zuqc hietv nqa'haav, mv zeiz gorngv mv zoux, mv baac bun mbuo mbaih taux horpc. Mbuo nyei maengc naaic longc jienv jiex se benx Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se gunv nzengc nyungc-nyungc, yaac benx mbuo nyei Ziouv. Maaih haaix nyungc naaic mbuo zuqc kaux bangc ninh, bun ninh zoux mbuo da'yietv, weic ninh haih tengx jienv mbuo aengx zoux da'nyeic da'faam wuov kang mingh orqc. Da'yietv Tin-Hungh liuz da'nyeic mv zeiz gong, da'nyeic benx mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo nyei m'sieqv dorn, mbuo zuqc za'gengh longc ziangh hoc, yaac za'gengh mangc gorngv ninh mbuo jaaix nyei, weic zuqc Ziouv bun ninh mbuo daaih caux mbuo yiem, bun fu'jueiv yiem mbuo nyei biauv cuotv seix daaih benx mbuo fu'jueiv buonc. Mbuo zuqc hietv hnyouv nyei dorh, longc hnyouv nyei njaaux ninh mbuo. Da'faam nyungc nqa'haav laai se daaih taux mbuo nyei gong. Hnangv naaiv nor, mbuo nzunc baav mbuo zoux gong beqv nyei mv baac se gorngv fu'jueiv faix, fu'jueiv qiemx zuqc mbuo qam dangh ninh, fu'jueiv qiemx zuqc mbuo piun dangh ninh nqorngv, qiemx zuqc mbuo caux ninh gorngv joux waac fai mangc dangh ninh, mbuo za'gengh oix zuqc guangc ziangh hoc mangc nyei. Mbuo jangx zuqc nyei fai, fai ih zanc mbuo fu'jueiv faix nyei mienh, fu'jueiv zanc-zanc zoux nyei sic se haaix nyungc? Da'baav fu'jueiv naaic, yietv haih biu diqv dien, ninh ganh a'hneiv gauh qaqv heuc mbuo mangc aqv. Aa maa mangc yie maah, aa maa mangc yie maah, zeiz nyei fai? Fai ninh ganh duqv zoux deix haaix nyungc dongh waac, ninh haiz ninh haih haic aqv, ninh za'gengh a'hneiv gauh aqv. Ninh qaqv heuc mbuo, Aa die mangc naaiv, aa die mangc naaiv. Mv baac mbuo domh mienh hnangv deix nor, mbuo haiz youx orqc, mbuo haiz mv oix guangc ziangh hoc mingh mangc fu'jueiv. Mbuo mienh nzengc camv hnangv nor. Fu'jueiv heuc mbuo mangc nor, aeqv, ziangh horngh lorqc, longx lorqc, guai haic lorqc. Nzueic la'guaih gorngv jienv mingh, m'zing mbuo yaac mv oix mangc. Yietv mangc mbuo yaac yietv heuc mangc dangh siepv nyei, aengx daaux nqaang zoux jienv mbuo gong mingh aqv. Se gorngv faix nyei ziangh hoc fu'jueiv heuc mbuo mangc ninh mbuo zoux naaiv zoux wuov, mbuo mv maaih ziangh hoc mangc. Hlo deix ninh mbuo mv heuc mbuo mangc aqv. Ninh mbuo cuotv wuov naaiv mingh, ninh mbuo mingh zoux ziex nyungc daaih liuz bun mienh mangc. Ih zanc mbuo buatc fai ziex dauh mienh zoux sic cuotv daaih naaic, mv zeiz pou-tong mienh zoux nyei sic, mv baac ninh ganh zoux aqv. Ninh zoux daaih bun mienh a'hneiv ninh, bun mienh camv mangc ninh, buatc gorngv ninh za'gengh haih haic, ninh za'gengh liouc haic, Ninh guai, ninh cong-mengh longx weic haaix diuc? Weic zuqc ninh faix nyei ziangh hoc ninh zoux haaix nyungc domh mienh mv mangc ninh, mv maaih haaix dauh oix mangc ninh. Mv mangc corc mv gaux, maaih deix aengx dorh nqaang hemx fu'jueiv, nqemh youz haic, mingh go deix, dungx daaih fatv la'nyauv haic, torngv buoz-zaux haic. Mbuo domh mienh jienh hnangv nor zunc fu'jueiv biaux. Faix nyei ziangh mbuo hlorpv hnangv, hlo deix mbuo yaac mv nangc hlorpv ninh mbuo, mv piun ninh mbuo. Naaiv zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv haiz haaix zanc yaac nqaai, haaix zanc yaac haiz nqaatv nqaatv wuov, ngorc ngorc wuov. Weic zuqc hnangv oix hopv wuom jaang nqaai gau, mv baac mv duqv, mv duqv wuom hopv, duqv diqv dien puon puon deix, fai yietc ndiepv i ndiepv, zungv taux yietc dangh mbietc dorn. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv hmuangv doic jienv nor, mbuo gengh oix zuqc hietv hnyouv yaac za'gengh oix zuqc longc ziangh hoc camv nyei oc, weic mbuo ganh nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv naaic zoux nor, nqa'haav hingv fu'jueiv hlo daaih, ninh mbuo mv qiemx zuqc mbuo nyei ziangh hoc, meih ndongc haaix heuc ninh, meih ndongc haaix nyiemv oix bun ninh daaih mangc meih, fu'jueiv nyei hnyouv ngaengc. Da'baav ngaengc gorx siangx butv-beih nyei. Butv-beih daaih naaic, ndo nyei dorngx hnamv nyei, jangx nyei, mv baac ga'qiex gauh hlo jiex, zoux bun ninh mbuo ziang naaic maiv oix lorz domh mienh, mv oix nzuonx daaih mangc domh mienh yaac maaih. Nzunc baav mbuo gorngv nqemh fu'jueiv m'normh hoz mv muangx waac, mv baac mbuo mv jangx taux gorngv mbuo hnangv haaix nor dorh ninh, mbuo hnangv haaix nor zoux domh mienh, weic haaix diuc mbuo fu'jueiv hnangv nor, ninh ndongc haaix zungv oix zuqc maaih norm dorngx nyei orqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Ziouv nyei mienh hmuangv doic za'gengh longx jienv. Se gorngv mbuo i hmuangv haaix zanc yaac nzaeng jienv jaax, haaix zanc yaac qom daaih qom nyei ndau, mborqv jaax dueiv jaax nor, tengx zuqc haaix nyungc haaix dauh fai? Mbuo hnangv nor zoux nor, Ziouv nyei mengh yaac za'gengh mv maaih zengc yaac aqc. Mbuo nyei fu'jueiv yaac maiv lamh kaux dorngx. Ninh mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac haiz gamh nziex, haaix zanc yaac haiz mun jienv yiem. Gamh nziex buatc aa die zoux ciouv, fai gamh nziex weic bun buatc aa maa ciouv, haaix zanc yaac hemx mienh hemx duqv doqc. Hnyouv haaix zanc yaac mun, weic zuqc aa maa haaix zanc zuqc die mborqv mun fai? Fai hnyouv haaix zanc yaac mun, buatc aa die haaix zanc yaac butv jienv baengc, buatc maa yaac ciouv ciouv nyei hnangv nor hemx. Ninh mbuo nyei hnyouv za'naaic haaix jangx njiec mingh butv jienv baengc, haaix zanc yaac haiz gamh nziex, haaix zanc yaac haiz hnyouv mun. Taux ninh hlo daaih, ninh nyei hnyouv maaih jienv baengc. Se gorngv ninh aengx mingh maaih jaa nor, dongh ninh deix baengc naaiv aav dangh nor aengx mingh taux ganh dauh. Mv taux ganh dauh mv baac ganh dauh oix zuqc seix naaiv nyungc mueix, weic zuqc ninh butv jienv baengc, ninh hmuangv doic zuqc goux mangc ninh, se goux mangc ninh nyei hnyouv. Dauh baav fu'jueiv buatc gorngv aa die hopv diuv mv ziangh horngh, aa die mborqv aa maa naaic mv benx, ninh nyei hnyouv ninh mv oix. Mv baac ninh mv maaih dorngx gorngv, yie oix zuqc hnangv nor zoux mienh. Dieh hnoi lauh daaih, ninh cuotv mingh ninh ganh maaih ninh ganh nyei jaa liuz, ninh nyanc daaih zuotc jienv ninh die zoux yaac maaih. Mbuo buatc jiex nyei fai? Maaih deix die hnangv haaix nor, dorn yaac hnangv wuov nor. Maaih deix sieqv buatc aa maa la'ngopv henv, buatc aa maa ciouv, zoux haaix nyungc yaac longc hatc jienv ndo waac, longc ninh mbuo nyei maanc leiz hatc jienv ninh mbuo. Maaih aqc haaix nyungc yaac qaqv gorngv ziangh hnoi nyei ngopv. Dorng mienh camv hemx fu'jueiv, mborqv fu'jueiv bun mienh mangc. Mbuo nyei hnyouv mv oix, mv baac dieh hnoi mbuo ziangh haaix hnangv nor zoux mbuo yaac mv hiuv. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor, mbuo ganh oix zuqc maaih yietc diuc, mbuo dingc ziangx mbuo nyei dorngx, dingc ziangx funx dingc nyei maengc. Gorngv yie nqa'haav hingv yie maiv hnangv nor zoux, mv baac yie oix hnangv nor zoux. Bun cing mv nyungc yie mv longc, mv baac yie aengx oix longc ganh nyungc, se yie oix hnangv nor aengx ganh nyungc nyei mingh. Oix zuqc aengx maaih mbuo ganh nyei hnamv nyei dorngx. Mv zeiz gorngv yie mv oix youz gau, maaih deix hnamv mv tong daaih, ziang naaic mv zeiz gorngv youz hnangv. Ziang naaic zoux bun ninh mbuo nqemh. Nqemh liuz nor, ninh mbuo ganh maiv doic longc auv, maiv doic longc nqox. Maaih deix buatc aa maa kouv, buatc dorc doic kouv, buatc mienh nyei fu'jueiv mv ziangh horngh. Mbuo horpc zuqc hnamv gorngv, aa maa hnangv nor, dieh hnoi yie mv hnangv nor. Aa dorc hnangv nor, mv baac yie mv hnangv ninh nor. Mbuo zuqc lorz haaix nyungc jangc dorn daaih caux mbuo puix seix. Ninh mbuo zoux auv nor hnangv nor zoux, yie buatc mv horpc hnangv naaic nor. Dieh hnoi yie oix zoux nyei naaic aengx ganh nyungc, yie mv hnangv ninh mbuo nor zoux. Mbuo zuqc maaih ziangx, gingc ziangx mbuo nyei mbaeqc liuz mbuo buonv taux dongh mbuo dingc ziangx wuov norm mbaeqc wuov. Mbuo zuqc maaih hnangv nor, mv zeiz gorngv kungx hnamv gorngv nqemh gamh nziex, buatc hnangv nor liuz mbuo ganh maiv doic dorng jaa, liuz meih ganh ziang naaic mv maaih mienh mienh seix. Ih zanc lunx nyei ziangh hoc meih mv dorng mv benx hnyouv lorqc, meih corc henv nyei, domh mienh corc yiem nyei. Mv baac meih se hnamv mangc gaax, se gorngv aengx jiex mingh 10 hnyangx, 20 hnyangx, meih domh mienh mv yiem aqv ni. Mv nzunc naaiv dorc doic mbuo, gorx mbuo ziex dauh maaih jaa, maaih ninh fu'jueiv buonc, mv nzunc zengc mbuo ganh hnangv. Mbuo gorngv mbuo ganh sung nyei, yaauc nyei, mv zuqc buangh wuov domh mienh buangh nyei sic. Mv baac se gorngv meih gox daaih, meih mv henv aqv, zoux gong yaac mv duqv aqv, mbuo haih mingh bangc haaix dauh? Mbuo mingh bangc guaax fun fai? Guaax fun yaac maaih ninh nyei domh mienh, ninh ganh oix zuqc goux. Lorz laangz zaangc nyei mienh fai, yaac mv maaih haaix dauh qiemx mbuo nyei zaeqv. Se gorngv mbuo ganh oix yiem nor, mbuo za'gengh oix zuqc siou zinh nyaanh camv nyei, za'gengh benx yietc domh ndui nyei. Haaix dauh goux mbuo, mbuo haih tengx duqv wuov dauh mienh nyei hnangv nor yaac benx nyungc dongh waac haih zoux duqv nyei. Se gorngv benx zuqc ganh norm guoqv dongh waac ninh mbuo hungh jaa tengx jienv, ninh mbuo doqc sou hlang, ninh mbuo haih maaih mv deix zinh nyaanh liouh jienv weic haih cingv mienh daaih goux ninh mbuo yaac duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo yiem zuqc deic-bung fai yiem zuqc laangz, maiv maaih deix jauv, mv nzunc nor dangh mbuo ganh za'gengh kouv nyei orqc. Gamh nziex daaih, mbuo horpc zuqc gamh nziex liuz aengx funx ziangx mangc ziangx mbuo ganh nyei hmuangv doic ceix mv zeiz, zoux se aengx gamh nziex daaih maiv doic zoux, maiv doic longc, maiv doic maaih mbuo ganh nyei jaa. Mbuo mangc mienh zoux nyungc zeiv, mangc liuz naaic zuqc ndouv mbuo ganh. Se gorngv mbuo buatc mienh mv haih dorh fu'jueiv, mbuo ganh zungv funx dingc gorngv nyei fu'jueiv yie hnangv nor dorh. Se gorngv dorngc, yie oix zuqc njaaux, yie oix zuqc mborqv. Mienh nyei fu'jueiv mbuo buatc miuv miuc nyei, guatc guatc nyei, mv fioux, taux fatv yaac haiz mv oix taux nor, mbuo zuqc funx gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo oix fioux nzengc nyei, fioux daaih ndaang nyei, haaix dauh taux fatv yaac oix hlorpv, haaix dauh yaac oix fiouv. Mbuo buatc ziex nyungc naaic, mbuo oix zuqc hnamv gorngv ninh hnangv nor, mv baac yie mv hnangv nor. Ninh hnangv nor zoux, yie mv hnangv nor zoux, mv baac yie oix hnangv wuov nor zoux. Mbuo zuqc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv yangh. Mbuo buatc nyei mienh naaic, mbuo yaac mv haih hnangv ninh mbuo nor zoux. Liuz aengx maaih ziex dauh yaac mv haih hnangv mbuo nor zoux. Hnangv naaic gorqv-mienh nyei hmuangv doic, gorqv-mienh nyei biauv, maaih gorqv-mienh nyei laatc, maaih gorqv-mienh nyei domh gaengh, maaih gorqv-mienh nyei forv. Liuz mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, yietc buonc yietc buonc mienh, ninh mbuo nyei dingc ziangx nyei dorngx se dongh haaix. Yie mv haih mingh zorqv meih nyei mborqv mbaang, meih yaac mv haih daaih zorqv yie nyei mborqv mbaang. Mbuo laanh oix zuqc taaih laanh nyei leiz. Naaiv mbuo Iu-Mienh mbuo horpc zuqc hoqc hiuv nyei jauv. Se gorngv mbuo mv hoqc hiuv, mbuo hnangv nor la'guaih yiem jienv mingh. Maaih ziex nyungc mbuo za'gengh mv hiuv. Dangh mienh gorngv taux haaix mbuo za'gengh mv bei aqv aac. Mbuo zuqc hoqc jienv mingh weic zuqc hoqc hiuv nyei jauv se maiv haih dingh, yaac maiv haih ziangx. Yietc liuz hoqc jienv mingh taux mbuo muotv seix yaac duqv nyei. Yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo funx gorngv yie oix hoqc, ninh ziouc maaih mienh mbuox mbuo. Mv baac se gorngv yie hiuv aqv, yie hnamv gorngv yie hiuv nyei, yie mv zuqc hoqc aqv nor, mienh hiuv maaih mienh haih mbuox mbuo. Liuz mbuo hiuv nyei jauv, cong-mengh nyei jauv, wuonh zaang nyei jauv ziouc mv haih jaa faaux aqv. Ninh za'naaic gangh mi'aqv. Yietc liuz mbuoqc naaic hnangv. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo benx zuqc haaix nyungc mienh. Hnangv naaic mbuo benx Giduc nyei mienh, mbuo yiem Giduc mienh nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo buatc domh mienh zoux mv taux nyei dorngx, meih mv dungx guaix domh mienh. Meih ganh dingc hnyouv daaih meih ganh zoux. Meih buatc ziex dauh mienh maaih ziex norm dorngx dongh ninh mbuo mau, ninh mbuo gengh haih zoux, zoux mv taux, mbuo nyei hnyouv daanh jienv ninh mbuo, meih ganh jiez gorn daaih zoux meih nyei buonc aqv. Meih mv zuqc qaqv mingh mangc jienv mienh, liuz haeqv zuqc meih zungv maiv doic mingh haaix. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc, mienh muoz-doic aac, bun mbuo yietc zungv baengh orn njien-youh nyei weic goux mangc mbuo nyei hmuangv doic yaac caux mbuo nyei hmuangv doic njien-youh nyei, orn-lorqc nyei yiem mbuo nyei biauv orqc. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem.